Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg, kuv tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua. Kuv yuav los hais ib zaj dab neeg uas tsis muaj niam hlub tuaj ntawm ib tug me niam hluas uas nws nyob rau sab Nyab Laj. Nws muab sau tuaj hais tias, niam laus, koj muab kuv lub me neej coj los tham pub rau peb mloog. Es seb ho zoo li cas. Kuv ua koj niam laus es kuv ua koj tsaug os, koj tseem muab koj lub me neej tuaj rau niam laus tham pub rau peb tau mloog nyob saum huab saum cua. Es niam laus muab coj los saib mas tu siab kawg, es niam laus muab qhov twg coj los hais yog tsis raws li koj sau los zam lub txim pub thiab. Zaj dab neeg no nws tuaj ntawm tus niam hluas tuaj, ho tsis yog nws lub neej thiab, nws ho muab los ntawm nws niam thiab nws txiv lub neej los piav mus txog rau thaum nws lub neej. Es nej nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb zoo li cas. Lub sij hawm thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyuam qhuav los sib yuav, ces kuv txiv yog ib tug me neeg uas nws ua thab ham. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li los yug tau kuv ib leeg ntxhais thiab ob tug nus xwb. Ces kuv txiv mus ua thab ham tau ib ntus, ces kuv txiv rov qab los los kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj sib sib hlub sib nco kawg li. Kuv txiv mus ua thab ham, kuv txiv yog ib tug neeg uas ua thab ham ua rau nom tswv lawv kuj nyiam kuv txiv kawg. Ua rau kuv txiv rov qab tau ua ib tug nais loj lawm, tiam sis nws muaj qee tus tsis nyiam kuv txiv thiab. Ces luag thiaj li ntiav neeg siab phem tso dab rau kuv txiv. Ces kuv txiv los ces kuv txiv cia li tsis nco qab dab tsi li. Kuv txiv los txog ces kuv txiv los cem cem kuv niam hais tias, kuv niam nyob hauv tsev mas kuv niam mus deev hluas nraug li ub li no. Ces los muab kuv niam ntaus li ub li no, ces kuv niam xav hais tias ib zaug xwb ces ntshe yuav ua seb zoo li cas. Ces kuv txiv rov qab mus ua thab ham tau ib lub hlis tom qab ces kuv txiv rov qab los thiab. Ces kuv txiv rov qab los muab kuv niam ntaus ntaus, ces ua rau kuv txiv tsis meej pem dab tsi li, ces kuv txiv cia li khiav mus nyob rau hav zoov lawm. Ces kuv txiv thiaj mus nrog ib co Hmoob hav zoov lawv nyob. Nyob nyob tom qab no, ces kuv txiv cia li ho nyiag los coj kuv niam peb mus lawm thiab. Ces peb mus nyob tau ib lub hlis rau tom hav zoov, ces peb rov qab los, lawv kho kho kuv txiv los kuv txiv tsis zoo, ces kuv txiv pheej yog niag neeg tsis meej pem xwb, ces lawv rov qab muab peb xa los nrog peb cov txiv ntxawm lawv nyob rau sab nraum no. Ces peb nyob nyob ces kuv txiv cia li tsis nco qab tsis meej pem dab tsi, ces kuv txiv haj ntaus kuv niam tas zog xwb. Ces txog thaum hu kwv tij tuaj hais ntau zaus lawm, kuv txiv tsis yuav kwv tij hais li. Ces kuv niam thiaj txiav txim siab hais tias yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej ntshe yuav mus tsis taus, ces kuv niam thiaj ua ib siab muab kuv txiv nrauj. Txog thaum kuv niam hais tias kuv niam yuav nrauj kuv txiv no ces kuv niam cia li khiav mus. Ces kuv niam nrauj kuv txiv tag ces kuv niam yeej tsis yuav peb ib tug li. Vim hais tias kuv txiv hais tias yog kuv niam coj peb mus ces kuv txiv yuav muab kuv niam caum tua kom tuag xwb, ces kuv niam ntshai ntshai ces kuv niam tsis coj peb mus li. Ces thiaj li cia kuv ob tug nus nrog peb ib tug txiv ntxawm nyob. Ho kuv yog ib leeg ntxhais xwb ces kuv thiaj li mus nrog tau ib tug txiv hlob lawv nyob. Tom qab no kuv kuj loj lawm thiab, kuv mus nrog tus txiv hlob nyob, nws kuj muaj me tub me nyuam txaus txib thiab, nws yeej hlub kuv tshaj plaws li. Tiam sis cas kuv pom luag tej mus kawm ntawv es kuv ntshaw ntshaw mus kawm ntawv tas zog es kuv hais rau kuv tus txiv hlob hais tias, txiv hlob, kuv ntshaw kawm ntawv tag npaum no es koj tso kuv kawm ntawv los pob. Txiv hlob teb hais tias, me nab, xav tso koj kawm ntawv los tau kawg, tiam sis lawv twb coob coob es lawv twb kawm kawm lawm ces tsis muaj leej twg nrog koj niam hlob mus teb, koj nrog niam hlob mus teb xwb koj txhob kawm os. Ces kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub siab xav twj ywm hais tias, ab, sim neej no Yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem nyob los yog nkawd tseem sib yuav tseg, kuv txiv yuav los yog kuv niam yuav teb rau kuv hais tias, me ntxhais, yog koj tseem ntshaw kawm ntawv ces kuv mam tso koj mus kawm ntawv. Es cas niam yog yus tus txiv hlob thiab yus tus niam hlob xwb es luag yuav hais li ntawd rau yus. Noj ib pluag tag es luag tej tuaj mus kawm ntawv zom zaws mas kuv ntshaw ntshaw mus kawm ntawv ces kuv mus nyob nraum zoov ntsia. Lub sij hawm thaum lawv tuaj mus los kuv ntshaw mus ib zaug, lub sij hawm thaum luag los los ces kuv ntshaw ntshaw hais tias ntshe yog kuv tau mus kawm ntawv ces ntshe kuv twb yuav los thiab. Es cas sim neej no yus tsis muaj niam thiab yus tsis muaj txiv, yus niam mus nrog luag nyob es yus niam yog luag tus thawj qhe mus ev zaub nyuj zaub nees xwb, noj ib pluag tag ces luag tias me ntxhais, es kawm hnub no peb yuav mus khawb qos thiab noj tag los luag hais tias hnub no peb yuav mus de zaub nyuj zaub nees os. Es yus niam ib leeg mus taug kev es niam ua rau me kab me noog txoj me kev quaj es los yus niam nrog me kab me noog quaj. Es mus txoj kev twg los cas niam yog yus ib leeg xwb. Es sim neej no yus ua ntshaw yus niam thiab yus txiv lo lus zoo hais tias me ntxhais, koj ntshaw kawm ntawv ces yuav tso koj mus kawm ntawv los cas niam tsis hnov qhov twg los li. Es niam hnov me kab me noog lub suab quaj hu niam, hu me tub me nyuam xwb, niam tsis hnov kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub suab hu kuv li. Es cas yuav tu siab ua luaj, es lub me kua muag poob los cas niam yog yus ib leeg rov qab so yus xwb, tsis muaj neeg so yus lub kua muag. Niam xav zoj tias ntshe yog kuv niam nyob ces ntshe kuv lub kua muag twb tsis poob li no, ntshe twb tsis ntshaw txoj kev kawm ntaub kawm ntawv zoo li luag li no. Es cas niam yog nrog tej niag niam hlob txiv ntxawm nyob xwb, luag hlub npaum cas los niam tsis yog kuv niam yug kuv ntshe. Luag hlub hlub tag los ntshe ho tseem tshuav ib qho. Es ntshe yog luag hlub tsis txaus thiab, es yog kuv niam nyob ces ntshe kuv niam twb hlub raws kuv li kuv txoj kev ntshaw thiab kuv txoj kev npau suav. Es cas niam yog nrog luag nyob luag hlub npaum cas thiab luag hais lus mos lus zoo npaum cas los yeej tsis cuag li kuv niam thiab kuv txiv nkawd peb nyob ua ke ua lub neej sib sib hlub. Es ntshe kuv twb tsis niaj hnub no ces ntshe kuv twb tsis tau poob lub kua muag. Es twb tsis muaj lub kua muag poob los hais tias yuav nco niam thiab nco txiv tag npaum li no li os. Muab xav los mas tu siab kawg li. Yog leej twg tau txoj kev ntsuag li kuv txhob tu siab thiab nawb mog.